Tá leas agus aol curtha thart i gciorcal thart anseo, déanann sé sin cúpla rud. Uimhir a haon, tá sé ag cur leas sa talamh. Tá cúpla lá ó shin a rinneadh sin agus tá sé curtha isteach ag an chréafóg leis an fhearthainn, ag an fhearthainn. Agus anois tá sé, agus tá mé ag baint amach an barrchréafóg, na barrchréafóige. Agus sé an rud atá ag tarlú anseo, tá sé smaointe cruaidh. Níl rud ar bith beo sa talamh seo ach níl feithidí ná rud ar bith chor ar bith nach bhfuil. Agus téim thart, thart, thart anseo uilig. Briseann sé sin anuas na giotaí é. Agus ansin tá mé ag dul iad seo a thabhairt amach agus a charnadh ar an taobh eile anseo. Agus a chur isteach arís bun os cionn nuair atá an crann curtha agam. Beidh sé, beidh an leas agus an t-aol i gceangal leis na fréamhacha go díreach. Agus sula ndéanaim sin tá mé ag dul a chur aol agus leas arís isteach sa pholl agus dul síos ceann níos doimhne ná seo fosta. Spád níos doimhne ná ceann acu seo. Gabháil níos doimhne, cibé cad é c'ainm atá air. Lena bhriseadh mar tá sé, tá an talamh seo i ndiaidh bheith, rinneadh maistíneacht air, rinneadh maistíneacht ar an talamh ar mhaithe le airgead. Sin an fáth a thug siad, dtug siad na deontaisí do na daoine. Sa dóigh is go dtabharfadh siad caoirigh amach anseo agus nach gcuirfeadh siad rud ar bith isteach ann agus go ndéanfadh siad an t-airgead a ól agus tithe móra a dhéanamh leis agus achan rud eile. Agus an talamh a scrios sa dóigh is go mbeadh siad spleách orthu. Sin an rud a bhí ag dul ar aghaidh agus tá an pobal seo ag brath anois go hiomlán ar an chóras a chur san áit seo iad. Níl mise ann níos mó. Tá mise i ndiaidh briseadh amach as. Ach an chuid is mó de na daoine, tá siad gafa aige, tá tithe móra acu agus tá an talamh uilig díolta nó scriosta agus tá talamh uilig díolta nó scriosta agus tá siad ag brath ar an mhuintir nach nár chóir dóibh a bheith ag brath orthu. Ach sin rud a tharlaíonn le daoine, leanann siad na boic mhóra agus ní smaointíonn siad dóibh féin, tá siad falsach. Sin rud atá ann, falsacht. Anois tá mé ag teacht anall thart. Is glacann sé seo ó thús go deireadh, glacann sé 20 bomaite achan chrann. Ach nuair atá sé sin déanta agus neart stuff curtha isteach, tá sé, tá an talamh maith agus beidh sé níos fearr de réir mar a chuirfidh muid suim isteach arís ann agus grá agus an atá de dhíth air. Agus nuair atá crann curtha, tá an obair déanta. Tá siad buan. Mairfidh sé seo 20, 30, 50 bliain b'fhéidir. Agus fán am sin beidh rudaí eile ag dul ar aghaidh. So, sé an rud atá ann ná buanchultúr, ná buanchóiríocht. Sin an rud atá a dhíobháil orainn. Ach sa chás seo, tá sé seo ar mhaithe le foscadh a thabhairt do na crainn thall agus ag an am chéanna tá muid ag dul a fháil cothú do na gabhair as agus an tríú rud ná ábhar tine. Mar sin dó, tá sé an obair atá mé a dhéanamh, Bhí an ghrian ag glacadh m'áit ansin ina dhiaidh agus beidh, beidh an, an ghrian ag obair ar mo shon ansin ar feadh. Cibé méid bliain eile atá le dhul ag na crainn seo. Chan amháin domhsa a bheas sí ag obair ach don chéad ghlúin eile agus na glúnta ina dhiaidh sin. Dóigh ba chóir dó a bheith sa dóigh is go dtig linn dul ar ais go dtí an t-am agus chun tosaigh go dtí an t-am a mbeidh am ag daoine dá chéile agus cúram acu ar a chéile agus rudaí mar sin. Ach is leor sin anois de. Sin an fáth nach raibh daoine ábalta, nach raibh an t-am ag daoine mar bhí na boic mhóra ag goid cáin as achan rud a rinne muid agus de thairbhe sin bhí ar dhaoine bheith ag obair an t-am ar fad. Anois, céim a dó, giotaí mar seo agus anseo. Ní miste go dtí an balla inti tine. B'fhearr iad a choinneáil thuas mar seo mar titeann an t-aol agus an leas daofa ach ag an am céanna níl sé níl sé ag dul áit ar bith nach nach bhfuil sé a dhíth. Tá bancaí tabhairt aire orm inniu. Bancaí. Agus bheadh an gnáthdhuine ag dul go dtí an gymnasium leis an leis an giota d'aclaíocht seo a dhéanamh agus ag díol arís as. Tá siad ar shiúl sa chlaigín. Ach níl iontas ar bith go bhfuil mar tá siad ag fáil bréige ó achan bhealach. Bréaga ó achan bhealach. Ó achan chearn. RTÉ ag cur amach bréaga agus iad sin uilig. Na meáin chumarsáide is leis an dream uilig amháin iad uilig. Agus sin an rud agus muintir an airgid atá iontu. Tá's agaibh féin cé hiad. Bhí mise ag gabháil ansin daoibh arís. Tá sin déanta. Sin dreasach í. Riola dreasach. Sin rud atá a choinneáil le chéile. Ceann amháin eile le dhul. Sin fáth a bhfuil sé dul, ceann de na fáthanna a bhfuil sé dul a thabhairt amach. Seo céim a haon, an ceann is, seo an ceann is doiligh. Tá sé sin ceart go leor anois. Leis an chéad chéad rud eile a dhéanfaidh muid ná chéad cheann eile. Nó, darna ceann ná seo. Tá mar eisceacht. San seo. Agus thart. Méid is is féidir a thabhairt amach ach tá sé fliuch, iontach cóngarach, níl sé ach cúpla troithe síos go dtí an t-uisce anseo, 18 orlach síos go dtí an t-uisce. Mar sin dó, an rud atá muid a dhéanamh ná. Poll a thabhairt amach, cuid mhór leasa a chur isteach faoi, gan dul isteach ró-dhomhain mar tá, gheobhaidh tú an stuif rua teacht aníos ar ball. Ach an créafóg mhaith, seo an chréafóg is dóiche nó an talamh is measa sa domhan ach má thig leat rudaí a fhás anseo, thig leat iad a fhás áit ar bith. Is tá mé thíos ag an uisce chóir a bheith ansin. Agus is leor sin le dhul thart ar rud. Tá muid ag iarraidh stuif le seo a chlúdach. Agus an an rud deireanach a chonaic mise ar chorr crann, bhí siad ag ráit rud eile, chóir a bheith a mhalairt leis an stuif, chóir a bheith bealach eile thart sa tá mise ag dul a dhéanamh. Ach de thairbhe nach bhfuil maitheas ar bith sa talamh seo thíos, tá mise ag dul an barr chréafóg a chur béal faoi isteach ann sa dóigh is go mbíonn rud éigin ann. Ok, téim thart arís. Thart. Tchí tú an stuif rua ansin, sin móin agus tá sé fliuch an t-uisce ansin. Tá sin le amach. Agus i gceann bliana nó dhó beidh mé ag leathnú sin amach arís. Tá go leor spáis ansin le cur ag fás. Tá sé cúpla troigh ar airde cheana féin go bhí an crann. Ó sin scéal, sin rud eile. Toisíonn tú le, le gearrtháin, rudaí atá gearrtha as crann agus cuireann tú iad sin isteach sa talamh sa gheimhreadh, deireadh geimhridh, áit a mbíonn siad deas te ar shiúl ón ghaoth agus go mbíonn siad fliuch mar tá neart uisce istigh ansin. Anois, an céim 1. Uimhir 2 anois. Agus faigh an dá bhalla. Seo an chéad chéim. Cuid mhór stuif agus ansin tá an leas le dul air. Rud céanna arís leis an úll. Agus seo úll dóite agus de thairbhe sin tá sé contúirteach go cúramach leis mar tá Má théann sé sin isteach sa tsúil, tá sé nimhneach ar a laghad, dóann sé an tsúil. Súnn, diúlann sé uisce isteach ann agus déanann sé rud de. Bíonn an teocht ag imeacht amach as, bíonn sé, cruthaíonn sé teocht. Sin é anois agus tá mé ag dul a thochailt poll beag istigh i lár agus tá an crann ag teacht amach as cúpla coiscéim síos, níl mé ag bacaint le é a thaispeáint. Níl muid i bhfad ar shiúl ansin. Anois, bainte amach sin. Istigh anseo anois leis. Sin de thairbhe nach raibh sé pleanáilte go hiomlán mar is ceart agam ach ag an am céanna níl sé i bhfad ar shiúl. Anois sé an rud a dhéanaim anois ná níl siad seo béal faoi sa mhullach air. Amharc tá sé chóir a bheith réidh le seasamh ar féin leis féin cheana féin. Sin é anseo. Sin é. Anois tá an darna lámh agam anois. ceann tamalt eile cibé. Agus achan trí nó 4 cinn díofa sin, bris an dorn ann. Na giotaí. Rud beag, ní chaithfidh sé bheith na giotaí beaga mar tá sé sin ag dul uilig leo cibé. Cúpla ceann. Cinnte go bhfuil siad béal faoi go hiomlán. Mar mura bhfuil, fásfaidh siad ag fás. Amuigh. Rud céanna arís thart. Cúpla buille. An obair. Ach nuair atá fhios agat an dóigh le dhéanamh, tá sé i bhfad níos fusa. Tá sé i bhfad níos éifeachtaí nuair atá fios do ghnoithe agat. Agus sin a bhfuil mise ag iarraidh a dhéanamh anois libh ná taispeáint daoibh an dóigh a dhéanaimse é agus thig libhse bhur rogha rud a dhéanamh ach sa chás seo tá sé sin iontach éifeachtach agus níl mé ag rá go bhfuil sé bhfuil sé uathoibríoch, uathoibrithe mar a dúirt an fear ach ag an am céanna tá sé gasta go leor. Nuair a chuireann tú seo i gcomparáid leis an méid ama a bheidh sé sin ag fás, thiocfadh leis sin a bheith ag fás ar feadh 100 bliain agus dar ndóigh beidh síol aige sin fosta agus tuigeann sibh an cás. Mar sin dó níl an 20 bomaite seo ag dul a bheith iontach mór nuair a chuireann tú i gcomparáid é leis an leis an na blianta atá le theacht. A bheidh sé seo beo agus ag fás agus ag cruthú cad é? Cruthú adhmad don tine, cruthú bia don gabhar nó cibé, bhuel don ghabhar sin bainne agus an tríú is an rud is Is práinní sa chás seo ná beidh sé ag cothú foscaidh do na crainn úlla agus an stuff eile atá istigh anseo. Anois, níl mise ag dul rud ar bith eile a chur isteach ansin ach nuair a chuirim seo isteach ann, tá an chréafach sin ag dul a bheith spréite go maith thart. Giotaí agus má tá giotaí móra ann, iad. Giota ba chóir a bheith istigh a dhéanamh agus mar sin dó. So sin sin rud atá ag dul ar aghaidh anseo i ndiaidh tarlú anseo. Ná go bhfuil an barrchéarfaigh ag iarraidh dul isteach faoi, áit a bhfuil an chuid is mó den bheocht agus tá an stuif ag bun ag dul a fháil anois leasú leis an rud atá ag dul sa mhullach agus duilleogaí ag teacht anuas air. Mar sin dó tá sé, tá leas curtha ar iomlán an bhealaigh síos go dtí an t-uisce. Mar sin dó tá sé déanta go hiomlán curtha. Agus an chéad rud eile a fhaigheann sé seo ná buicéad uisce agus brúite isteach thart air sa dóigh is go bhfuil an chréafóg ag dul isteach thart ar na fréamhacha. Mura ndéanann tú sin, mura ndéanann tú sin, gheobhaidh sé bás ach ní bheidh sé chomh holc. Mar tá muid ag tarraingt ar dheireadh mhí Dheireadh Fómhair agus tá na duilleogaí ar shiúl. Mar sin dom, fiú amháin má thig lá te, ní chaillfidh sé. Ní, ní bhíonn méid. Níl 's agam cad é a tharla ansin, shéid an, shéid an ghaoth anuas é. Ach tá, cuirim an, an bunchréafóg thart air. Sin an chréafóg a tháinig amach as faoin talamh, giota nó troithe faoin talamh. Sin thart, foscadh amach agus cuir buicéid uisce isteach thart air. Buicéad amháin i ngach chuid, leathchuid ar dtús, créafóg buailte isteach thart le do chos nó leis an cibé rud atá i do lámh agus ansin é a chríochnú agus é a chlúdach thart le le stuif sin féar lofa go díreach nó rud ar bith eile. Ach nuair a bhrúnn tú sin isteach tá an leas á mheascadh isteach insa chréaf, sin an chréafóg mharbh chor ar bith. Agus sin é. Neart uisce. Mura gcuireann tú go leor uisce air gheobhaidh sé bás. Ach sin an dóigh a bhfuil na rudaí eile déanta agus tá siad beo, tá siad beo, tá siad beo, tá siad, tiocfaidh sé, caithfidh siad theacht chucu féin ar feadh tamalt ach tá siad ceart go leor. Sin é, sin é.